Dipor kaham. Dipor kaham. Bubagra ke. Jai. Louder. Teibo chirikhogwi. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Teibo pal baksa khe chwng tini o chini Aguli thwng nokhlao Tiprasani khorang teibo joto rokno khnana bagwi for the last time Bubagra ke. Jai. Tiprasa ke. Hambai. Tini Astobol thwng nokhlao One Northeast, Thansa, Unity, Ekta, Ekotani rally. O rally yakheba mass gathering. Mo chini bagwi kaisa laibumani chini mass gathering. Ang koinai chini joto takhuk tai bukhuk songno kebo norok lama buprao bachai tongkha hwnkha khe norok jotono yang bisingo phainani bagwi chini o laibuma chini bwskangni 10 bosor ya, 40 bosor joratwi i hao Tiprasarok je swklwkjak tongmani, chini manthaini bagwi, chini rights ni bagwi, chini joto, chini thinangni bagwi o kok sai phaitini o norokno jotono phaipat dari pharkhe norokno lamsogo. Chini bubagra tai swrapsani bisingo phai tongo. Norok tini o thansani o mass gathering o phaiwi chwng jotono chini pal baksa khe thinango North East kaisa One North East snamnani thangwi tongo. O lukurok, o hani Tiprasarok chini bebak thinangni bagwi norok chwng jotono bwskango chini bubagrani bisingtwi, chini leaders ni bisingtwi, chini joto entire chini joto state ni tai onyo North East ni state ni hoite chwng jotono pal baksa khaiwi One North East agogwi Tiprasani permanent solution yakhaba Greater Tipraland chwng samnani digi thangwi tongo hai se. O Greater Tipraland mo bwkha bai simiya, mo khugo simiya, chini bebak Tiprasani joto je nangkukmani jagao chwng bwskango thangwi Greater Tipraland chwng achieve tubunai. Takhukrok, chwng tini oro aswk kok kwbang sanani joraya, kwbangma chini leaders phai tongo, chini kwbangma North East ni leaders phai tongo, norok bongni kok khwnawi jotono thangjak baidi hwnwi ang norokno aswk kok sawino norokno jotono hambai. Bubagra ayuk lok thung, Tipra Motha ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung, One North East, long live. Thank you.